האלט מען די גמרא דף קי"ג עמוד א', אנהייב פון די גמרא נאך די משנה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון ברבי אליהו חיים עליו השלום. so די ערשטע חלק פון די משנה איז געשטאנען אז א מענטש איז נישט מחיוב פארשעכטן אדער מקריב זיין די פרה אדומה אינדרויסן, אפילו it's out of its קנקן, די box ווי מען האט עס געמאכט, ווי מען האט care גענומען דערפון, ס'איז נישטא קיין שחיטה חוץ פאר דעם. פרעגט די גמרא, מאי חוץ מגיטא, וואס מיינט עס out of the box? וואס איז די הוה אמינא ס'זאל הייסן שחיטה און מקריב זיין אינדרויסן אז די משנה זאל זאגן you should know מ'איז נישט עובר? אמר ריש לקיש, חוץ ממקום הבדוק לה, חוץ פון א פלאץ וואס מ'האט בודק געווען און געמאכט זיכער אז ס'נישטא קיין קבר דארטן, מ'האט באהאלטן די קבר טיף אונטן אז ס'זאל נישט ווערן טמא. די גאנצע זאך איז דאך מטהר צו זיין, די פסוק זאגט אז ביי די פרים הנשרפים שטייט והוציא אל מקום טהור ושרף אותו, ס'איז נישטא קיין טומאת מת דארטן, so דארף מען טשעקן, מען גראבט אראפ טיף און מען מאכט זיכער מיט א פעסטקייט ס'איז נישט טמא. so ריש לקיש האלט אז אויב האסטו געטון די פרה אדומה אין א פלאץ וואס איז נישט בדוק איז עס פסול, דארף די משנה זאגן אז מ'איז נישט מחיוב אויף שחיטה חוץ אדער מקריב זיין שחיטה חוץ, וויבאלד די פרה אדומה איז נישט considered ראוי פאר די פתח אוהל מועד, that's די יסוד וואס מאכט עס יא אדער נישט, since ס'איז נישט נוגע לגבי די אוהל מועד, אויב אזוי איז עס נישט קיין פראבלעם. so דער פלאץ איז נישט געמאכט געווארן, אזא פלאץ איז נישט ראוי צו מאכן דארט די פרה אדומה, וואלט געווען א הוה אמינא, קען זיין דו טוסט עס דארט אין א פלאץ, ביסט עס מקריב אדער דו שעכסט עס דארט און it's not the proper location, זאל מען עובר זיין? זאגט די משנה א חידוש, ניין, זאלסט וויסן, ביסט נישט עובר אלס שחיטה חוץ. אמר לו רבי יוחנן, דאן האט רבי יוחנן געזאגט צו ריש לקיש, והלא כל ארץ ישראל בדוקה היא, גאנץ ארץ ישראל האט מען בודק געווען און געמאכט זיכער אז ס'נישטא קיין קבר, so אפילו אן טשעקן איז נישטא קיין חשש קבר ביי קיין שום פלאץ אין ארץ ישראל, so קען נישט זיין אז די מאכן די פרה אדומה אין א פלאץ וואס מ'האט נישט בודק געווען גייט פסל'ן וועגן דעם די פרה אדומה. דאס הייסט זיכער ס'איז געווען אין ארץ ישראל dedicated official פלעצער פון א בית הקברות, נאר ביי די פלעצער וואס מ'האט נישט געווען אפיציעל פאר בית הקברות זענען בחזקת טהורים. אזוי ווי מ'זאגט לג בעומר ביי ואמרתם כה לחי זאגט מען טיהר את עיר טבריה ועשו אותה נקיה, רבי שמעון בר יוחאי האט ריין געמאכט טבריה. די גמרא שבת אויף ל"ג עמוד ב' דערציילט אז מ'האט געזאגט פאר רבי שמעון בר יוחאי ס'דא א שטח אין טבריה וואס די כהנים דארפן גיין א אומוועג וואס זיי האבן מורא דארטן אריבערצוגיין ווייל ס'דא א rumor אז ס'איז דארט דא א מת. האט ער געפרעגט טאמער ס'איז דא מ'האט קובע געווען מ'ווייסט פאר א פאקט אז ס'איז א בית החיים אדער נישט. האבן זיי געזאגט ווייל טאמער ס'איז officially א בית החיים טאר מען עס נישט קלינען, ס'דארף בלייבן, מ'קען נישט רייניגן א official בית החיים. האט מען געזאגט אז מ'האט געפרעגט די עלטערע אידן, זיי האבן געזאגט ניין ס'איז נישט געווען קיין official בית החיים, I guess somebody did it in his backyard, און ממילא האט מען ארויסגענומען די ביינער, מ'האט עס מטהר געווען. און יעצט איז עס צוריק געווארן צוריק צו די חזקת טהרה, מ'האט ארויסגענומען די ביינער איז עס צוריק געגאנגען צו די ריכטיגע חזקה. ס'איז אלא אמר רבי יוחנן, רבי יוחנן זאגט אז פשט אין די משנה איז כגון ששחטו לפנים מן חומת ירושלים. לאמיר געדענקען, אונז האבן געשמועסט אז מ'דארף שעכטן ביי די הר הזיתים, which is out of the borders פון officially ירושלים, even though היינט רעכנט מען עס אלס א חלק פון ירושלים, but אין location wise it's officially out of ירושלים. so מאכן די פרה אדומה איז נישט כשר נאר טאמער ס'איז אינדרויסן פון שטאט. די פסוק זאגט והוציא אותה אל מחוץ למחנה ושחט אותה וגומר. אויב אזוי וואלט געווען א הוה אמינא. אז דער וואס מאכט די פרה אדומה אין די שטאט זאל זיין חייב אלס ער איז געשאכטן אינדרויסן, ס'איז א oxymoron, ער שעכט עס אינעווייניג און ער גייט עובר זיין פאר שעכטן אינדרויסן פון די location, אויף דעם דארף די משנה זאגן ניין, ס'איז נישטא די חיוב ביי די פרה אדומה. פרעגט מרא ולוקמא פארוואס דארף רבי יוחנן גיין אז מ'האט עס געשאכטן אין די בית המקדש, אין די אין די חוץ אין די ירושלים, why you going so drastic changing it פון די ערשטע פשט, זאל ער זאגן כגון ששחטה חוץ לחומה ווייטער אינדרויסן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אבער שלא כנגד הפתח נישט אקעגן די היכל, וואס איז די פראבלעם מיט דעם? דאמר רב אדא בר אהבה שחטה שלא כנגד הפתח, טאמער געשחטן די פרה אדומה נישט אקעגן די טיר פון די היכל איז פסולה איז עס פסול, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק ושחט והזה, ס'איז פסוק ג' און פסוק ד', די פסוק זאגט והוציא אותה אל מחוץ למחנה ושחט אותה, נאכדעם שטייט ולקח מדמה באצבעו והזה אל נוכח פני אוהל מועד, אויב אזוי די תורה האט געשריבן נאנט די שעכטן צו די שפריצן און מ'לערנט ארויס א היקש איינס פון צווייטן, מה הזאתה כנגד הפתח, אזוי ווי די שפריצן דארף זיין אין די direction אקעגן איבער די טיר, ווי די פסוק זאגט והזה אל נוכח פני אוהל מועד, אף שחיטתה כנגד הפתח, אזוי אויך דארף די שעכטן זיין אקעגן איבער די טיר, און היות די קי איז פסול, טאמער ס'איז נישט געמאכט געווארן אקעגן די היכל, אפילו אויב ס'איז געווען מחוץ לחומת העיר, איז וואלט מען געדארפט זיין חייב אלס שעכטסט עס אינדרויסן, it's not in the proper location, אויב ס'וואלט געווען די חיוב ביי די פרה אדומה. אויב אזוי פארוואס האט רבי יוחנן געדארפט גיין אזא extreme משל אז ס'געווען חוץ מגטו אפילו ס'איז געווען לפנים מן החומה? זאג פשוט, ער האט געשחט'ן אינדרויסן פון די חומת העיר נאנט צו די גאס, נאנט צו די לאך ווי מ'האט עס געדארפט שעכטן, אבער it wasn't in the direction פון אקעגן איבער די טיר פון די היכל. וכי תימא דלא מקיש, אפשר וועסטו וועלן זאגן אז ער האלט נישט אז מ'דארף צוגלייכן די שעכטן די פרה אדומה צו די שפריצן. In other words, אז רבי יוחנן דינגט זיך אויף די היקש און די דין פון רב אדא בר אהבה און ער זאגט אז א פרה אדומה וואס מען האט נישט געשחט'ן און וואס מען האט געשחט'ן אינדרויסן פון די שטאט איז כשר no matter where it is, ס'דארף נישט זיין אקעגן איבער די טיר. אויב אזוי פרעג מיר נישט קיין קשיא פון רב אדא בר אהבה צו רבי יוחנן, פארוואס ווייל ביידע זענען אמוראים, ער מעג זיך דינגען מיט רב אדא בר אהבה. רש"י אין ביעא דף ט' עמוד א' זאגט אז מען האט געפרעגט א קשיא אויף רב חנן, ער איז געווען א אמורא, מען האט אים געפרעגט פון די ווערטער פון רב וואס איז אויך געווען א אמורא, so רש"י דארט זאגט אז even though רב איז א אמורא, אבער פון רב קען מען פרעגן א קשיא, פארוואס? ווייל רב איז געווען רבן של כל בני הגולה, וואס מען שרייבט היינט אויף יעדע כולל אינגערמאן, האט מען דעמאלטס געשריבן אויף די גרויסע גרויסע, אז רב איז געווען פון די רבן של כל בני הגולה בדורו, און רש"י לייגט צו, חוץ משמואל. שמואל האט, שמואל was like equal I guess, בר פלוגתא ער האט זיך געמעגט קריגן, אבער anybody else, אלע אנדערע אמוראים, האבן זיך נישט געקענט קריגן מיט רב. ווייל דאס איז נישט ריכטיג, פארוואס? ווייל והא איתמר אונז האבן געלערנט, שחטה, געשחט'ן די פרה אדומה, שלא כנגד הפתח, נישט אקעגן איבער די טיר פון די היכל, רבי יוחנן אמר פסולה, רבי יוחנן זאגט ס'איז פסול ווייל ס'שטייט אין פסוק, ושחט והזה, און מ'לערנט ארויס פון די היקש, די שעכטן די קי, צו שפריצן די בלוט. ריש לקיש אמר כשרה, ווייל ס'שטייט והוציא אותה אל מחוץ למחנה ושחט, דאס שטייט נישט ביי די שחיטה נאר מ'דארף עס טון אינדרויסן פון די חומה פון די שטאט, מ'דארף נישט ס'זאל זיין אקעגן איבער די פתח פון היכל. ואיתמר נמי, אונז האבן געלערנט נאכדעם אויך אז שרפה, אויב האט מען פארברענט די פרה אדומה שלא כנגד הפתח נישט אקעגן די טיר פון די היכל, ר' יוחנן אמר פסולה ור' אושעיא אמר כשרה, און די גמרא איז מסביר, ר' יוחנן אמר פסולה ווייל שטייט אין פסוק ושרף והזה ולקח מדמה באצבעו והזה אל נוכח פני אוהל מועד ושרף את הפרה, מ'האט געשריבן נאנט פארברענען די קי צו די שפריצן די בלוט און מ'האט ארויסגעלערנט א היקש איינס פון צווייטן, אזוי ווי די הזאה דארף זיין אקעגן די טיר, אזוי אויך דארף די שריפה זיין אקעגן די טיר פון די היכל. אזוי האלט ר' יוחנן. ור' אושעיא אמר כשרה ס'איז כשר ווייל על פרשה ישרוף. so פרשה, פשוט פשט מיינט די garbage, די מיסט, די צואה פון די פון די בהמה, דאס פארברענט אלעס מיט עס אזוי ווי ס'איז. so מ'דרש'נט ווען ס'גייט זיך אפשיידן פון לעבן, when it's gonna change from a living animal to a dead animal, in other words basically in short, יציאת נשמה, אז מקום שפורשת למיתה, די פלאץ ווי די נשמה פאפט ארויס, ווי ס'גייט גיין נאך די שחיטה, שם תהא שריפתה זאלסט עס דארטן פארברענען אויפן פלאץ. היות די תורה האט נישט באשטימט א פלאץ ווי די יציאת נשמה דארף זיין אקעגן די היכל, כדי דאס פסוק לערנט אונז אז ס'איז okay די שריפת הפרה אפילו אויב ס'איז נישט אקעגן די טיר. Again, פשוט פשט מיינט די פרש מיינט די garbage. על מיינט אזוי ווי מיט, אז מ'זאל פארברענען די קי מיט די garbage וואס איז דא אינעווייניג, את עורה ואת בשרה ואת דמה, על פרשה ישרוף מיט די garbage. אבער רבי אושעיא דרשנ'ט ס'א לשון פון פרישה, ווען די נשמה גייט ארויס, in other words, ווי ס'גייט שטארבן אסאך מאל די בהמה, it walks around אפילו נאך די שחיטה, ס'דא אין די שלאכט הייזער האבן זיי literally guns just in case די בהמה ווערט צעווילדעוועט, ס'איז אזוי powerful און אזוי שטארק, so די real professionals האבן, ס'פאלט אריין אין א ditch, און ממש די box vibrate און האקט אוועק, אבער די וואס זענען נישט אזוי sophisticated, קען עס ממש לויפן, עס קען זיך ס'קען ווערן ממש סכנת נפשות, און זעסט א chicken וואס טאנצט ארום פאר א מינוט צוויי, imagine א bull וואס טוט עס, so אבער דארטן ווי ס'די נשמה גייט ארויס ווי ס'שטארבט, דארטן קענסטו עס פארברענען. אבער bottom line איז ווייטער די שאלה שווער, היות רבי יוחנן האלט אז שעכטן די קי און פארברענען דארף זיין אקעגן די טיר פון די היכל, אויף וואס האט ער געדארפט זאגן די פסק אין די משנה אז ס'רעדט זיך וועגן אז מ'איז פטור דער וואס מאכט די קי אינדרויסן פון די box, און ער זאגט אז מ'האט עס געטון לפנים מן החומה, זאג פשוט ס'איז געווען אינדרויסן פון די חומה נאנט צו די box, אבער ס'איז נישט געווען ממש אקעגן די טיר. אמרו האבן זיי געענטפערט אויף די שאלה לא מיבעיא קאמר. In other words, לא מיבעיא דאס איז פשוט אז חוץ לחומה אבער נישט אקעגן די טיר, דרחיקה רחקה ער האט עס געטון נאך מער, ער האט עס אפגעווייטערט זייער ווייט אוועק פון די טיר אוועק פון די היכל, איז זיכער פסול. אלא אפילו לפנים מן החומה, ער האט עס געמאכט נענטער, וואלט געווען א סברה, דקריבה קרבה האסט דאך געמאכט נענטער, ואימא תתכשר, אויב אזוי זאל עס זיין כשר, קא משמע לן, לאזט מיך רבי יוחנן הערן, ניין, נאך אלץ איז נאך אלץ פסול. In other words, זיכער האלט רבי יוחנן אז א קי וואס מען האט געשחט'ן אדער פארברענט אינדרויסן פון די חומה שלא כנגד הפתח איז זיכער פסול, it's not on the proper location. אבער האט ער נאך אלץ געדארפט זאגן די משנה אז מיט דעם אלעם גייט מען נישט זיין חייב פאר שעכטן אדער מקריב זיין אינדרויסן. אבער די reason פארוואס אין די משנה האט רבי יוחנן אנגעכאפט די חוץ מגיטו אז ס'רעדט זיך ער האט עס געשחט'ן אין די חומה צו לאזן הערן א חידוש even though האסט עס געברענגט נענטער איז נישט אויפן פלאץ און ממילא איז עס פסול. אין הכי נמי, בנוגע צו פטר'ן אלס שחיטה חוץ איז א גרעסערע חידוש, וואס ווייטער איז א גרעסערע חידוש, אבער עם כל זאת איז מען נאך אלץ פטור אלס שחיטה חוץ ווייל די פרה אדומה איז נישט פון די זאכן וואס זענען רואים פני האוהל, אויב אזוי איז מען נישט חייב אויף דעם. אבל בנוגע די חלק אז ווען מען שעכט א קי א פרה אדומה שלא על מקומו ווערט עס פסול איז די חידוש סאך גרעסער אז אפילו ס'איז אין די חומה איז נאך אלץ פסול, פארוואס? ווייל ס'איז נישט די proper location, ס'איז נישט אויפן פלאץ, אזוי ווי די שאקלסט לולב אינמיטן חנוכה, ס'האט נישט קיין שייכות, האסט נישט יוצא געווען די מצוה, האסט נישט מקיים געווען עסן מצה אין די סוכה. אמר מר, האבן געלערנט אויבן, אמר לו רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט צו ריש לקיש, לא כל ארץ ישראל בדוקה היא, גאנץ ארץ ישראל איז בחזקת בדוק בחזקת טהרה, דארף נישט מורא האבן. ווייל במאי קא מיפלגי, וואס איז די יסוד המחלוקת צווישן רבי יוחנן און ריש לקיש? מר סבר ריש לקיש האט געהאלטן אז ירד מבול לארץ ישראל, די ארץ ישראל was also flooded און ממילא די ביינער פון די מתים האבן זיך איינגעזאפט אריין אין די ערד אריין, ממילא דארף מען טשעקן טאמער עס איז נישטא דארטן קיין ביימער, ווי ווייט ווי ווייט די אקער אייזן גייט אראפ לאמיר זאגן דריי טפחים whatever it should be, ממילא דארף מען זיכער מאכן עס איז נישטא דארטן קיין מתים האט מען געדארפט מאכן בדיקות. און מר סבר ר' יוחנן האט געהאלטן לא ירד ס'איז נישט געווען קיין מבול אין ארץ ישראל און ממילא איז no reason צו טשעקן ס'איז נישטא קיין chance ס'זאל דארט זיין ביינער דארפסטו דיך נישט דארפסטו נישט טשעקן. ווייל די אחרונים זענען busy אפילו אויב די מבול איז אראפגעגאנגען צו ארץ ישראל איז אויך נישטא קיין חשש פון קבר הטומאה אז מ'ווייסט נישט וואס ס'איז ווייל ס'איז א קבר פון פאר די דיבור פאר די דיבור פאר די אייבערשטער האט געהייסן מ'זאל נישט ווערן טמא there's no problem ס'איז נישט מטמא באוהל אפילו במגע ומשא וואלט עס נישט מטמא געווען נאר גראדע איז דא א פסוק אז ס'איז יא מטמא ממילא ווייסט מען אז ס'איז טמא אבער טומאת אוהל wouldn't be a issue. אויב אזוי וואס איז די שייכות טומאת אוהל לגבי די מתי המבול? ס'איז פון אזויפיל פריער איז עס נישט applicable. לכאורה אפילו לגבי די אבות זאגט ברענגט תוספות א שמועס פארוואס מ'האט עס געדארפט מציין זיין און זאגן ווי זיי ליגן ווייל really וואלט עס נישט געדארפט מטמא זיין. so לפי זה וואלט נישט געווען קיין פראבלעם היינטיגע צייטן פאר לכאורה לויט די הבנה פון תוספות פאר כהנים צו דאווענען ביים מערת המכפלה היות אלע וואס ליגן אין מערת המכפלה איז געווען פאר מתן תורה, it wouldn't be a issue. אבער תוספות אין מסקנא זאגט אז זיי זענען זיכער יא מטמא, ווייל די פסוק זאגט אדם, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, און תוספות פרעגט, קען מען דען זאגן אז אדם הראשון, אז אברהם אבינו איז נישט included אין די קעפל פון אדם? אדם מיינט יעדע איינער, אדם און אברהם אבינו איז known as, די פסוק זאגט אדם הגדול בענקים, אויב אזוי לכאורה וואלט מען יא געדארפט זיין טמא. now די יעבץ דארט פרעגט, שטייט אין די גמרא בבא בתרא דף נ"ח עמוד א', אז ר' בנאה האט עוסק געווען מציין צו זיין אנצוצייכענען די מערות פון די מערת המכפלה, און די רשב"ם זאגט די reason פארוואס מען האט מציין געווען, מען האט עס אנגעשריבן, מען זאל וויסן אז מען זאל נישט ווערן טמא, די מענטשן זאלן נישט ווערן טמא דארטן. פרעגט די יעבץ, קען מען דען זאגן אויף צדיקים אז זיי זענען מטמא? אונז ווייסן מיר קברי צדיקים זענען נישט מטמא. נאר וואס דען, זאגט ער, די reason פארוואס רבי בנאה האט עס אנגעצייכנט איז נישט כדי צו זיין careful אז מען זאל נישט ווערן טמא, נאר מען זאל וויסן ווי צו מתפלל זיין, מען זאל גיין צו א צדיק'ס ציון, מען זאל עשו'ס קאפ איז א צווייטע issue, אבער על כל פנים, מען זאל וויסן ווי צו דאווענען צו אויסבעטן ישועות. now, אין ספר זכרון למשה ברענגט ער, ס'איז די די חתם סופר געווען א גרויסער לוחם אקעגן די משכילים. אין יענע צייטן was so common די משכילים, they were so powerful, so influential, און אזוי, ס'האט אזוי מושך געווען מענטשן אז אסאך תלמידי חכמים זענען שטארק נכשל געווארן, און זענען פארכאפט געווארן אין די נעץ. so איינער איז אנגעקומען צו די חתם סופר און געשמועסט מיט אים אין לערנען. און די חתם סופר האט געוואלט שמעקן איז ער פון יענע חברה אדער נישט. so האט געשמועסט מיט אים און געשמועסט מיט אים, און ס'איז נישט, he couldn't get it a yes no, די flow of די תורה איז געווען זייער זייער smooth. האט אים געבעטן צוריקצוקומען נאכאמאל. ער האט באמערקט אז יעדע פאר מינוט האט איז אראפגעפאלן א ספר פון די יעבץ, און ס'האט פונקט די יעבץ, it was weird, נאכדעם האט ער האט געוואטשט אזוי פון די back פון די ווינקל פון זיין אויג און ער האט געזען אז יעדע פאר מינוט האט ער אראפגעווארפן like he is like שטילערהייט slick האט עס געגעבן א שטופ אראפ די ספר פון די יעבץ, די חתם סופר געזעצן ארומגענומען מיט א בארג פון ספרים און ער האט געהאלטן איין אראפווארפן די ספר, וואס עפעס די יעבץ? היות ער איז געווען פון די עיקר גרויסע לוחמים אקעגן די משכילים האבן זיי נישט געקענט סובל זיין א איינער וואס האט זיי באגראבן, האט ער עס געוואלט כסדר אראפווארפן, האט ער אכן נודע הדבר און האט אים ארויסגעווארפן בבושת אנפין, האט אים אינגאנצן האט אים ארויסגעשיקט. אמר רב נחמן בר יצחק, ושניהם, סיי רבי יוחנן סיי ריש לקיש, מקרא אחד דרשו, דרש'נען די זעלבע פסוק, צו ס'איז יא געווען א מבול אין ארץ ישראל, צו ס'איז נישט געווען א מבול אין ארץ ישראל, האבן זיי געדרש'נט די זעלבע פסוק, די פסוק זאגט, דער אייבערשטער זאגט צו יחזקאל הנביא, בן אדם אמור לה, זאג צו ארץ ישראל, את ארץ לא מטהורה היא, לא גשמה ביום זעם. now there's two ways, אזוי ווי טאטי שיקט, טאטע שיקט מיך הויזן, יא, דער אינגל שיקט פון קעמפ, שיקט א בריוו, שיק מיר הויזן, טאמער איז דער טאטע אין א אויפגערעגטע mood, רעדט ער זיך חוצפה'דיג, טאטע שיק מיך הויזן! וואס שרייסטו? וואס קוויטשעסטו? אזוי רעדט מען צו א טאטע? טאמער דער טאטע איז אויסגערוהט און ער האט אנגעגעסן, ער פילט גוט, טאטע שיק הויזן, ס'איז נישט געפערליך, ס'איז אזא שיינע request, ער איז אזוי happy, ער שיקט אים איידלערהייט. so וויאזוי דרש'נט מען דער פסוק? so בפשטות איז די פסוק, זיי האבן געטון אסאך עבירות וואס האט מטמא געווען אין ארץ ישראל, דאס מיינט לא מטהורה היא, ס'איז נישט ריין, לא גשמה ביום זעם, in other words זיי האבן נישט קיין זכות, גענוג א reason זיי זאלן ווערן געראטעוועט. אבער די פסוק זעט אויס ווי א סתירה, לא מטהורה מיינט ס'איז דארט געווען פשוט פשט, ס'איז דארט דא מתים, לא גשמה מיינט ס'איז נישט געווען דארטן קיין רעגן, ס'איז נישט געווען דארטן קיין מבול, אויב אזוי ס'איז נישט געווען קיין מבול איז עס ריין. so ר' יוחנן סבר ר' יוחנן זאגט אתמוהי מטעמא קרא, די פסוק פרעגט עס אזוי ווי א לשון תמיהה, ארץ ישראל מי לא טהורה את ביסטו דען נישט ריין? so די אנהייב פון די פסוק איז א לשון תמיהה, כלום ירדו עליך גשמים ביום זעם איז דען אראפגעקומען רעגן ביי די מבול? זיכער נישט, אויב אזוי ביסטו ריין. וריש לקיש סבר ריש לקיש דרש'נט די פסוק כפשטיה, נישט מיט א תמיהה, ארץ לא מטהורה את, דו ביסט נישט ריין. מי לא יא, און דער צווייטער חלק איז א תמיהה, מי לא ירדו עליך גשמים ביום זעם, איז דען נישט אראפגעקומען קיין רעגן בשעת די מבול, ממילא איז דאך דא די מתי מבול. און ממילא גייט מען דרש'נען די צווייטע פסוק לויט ריש לקיש, די צווייטע חלק פון די פסוק לויט ריש לקיש, לא גשמו וכי לא גשמו אז ביום זעם איז דען נישט ארץ ישראל געווארן בארעגנט, ס'איז זיכער ס'איז אראפגעקומען די גשמי המבול און ממילא דארף מען חושש זיין פאר טומאה, מען דארף בודק זיין. קומט אויס די מחלוקת איז ווען נוצט מען די ניגון פון די קשיא, לויט ריש לקיש די רישא איז בנחיסה לא מטהורה און ממילא פרעגט ער ווייטער וכי לא גשמו איז דען נישט געווען דארטן קיין רעגן, ס'איז דאך אראפגעקומען א מבול און ממילא זענען אלע טמא, לויט רבי יוחנן לערנט מען פארקערט די רישא איז בתמיהה וכי לא מטהורה, היות ס'איז נישט געווען דארטן קיין מבול ביסטו ריין, די סיפא איז בניחותא, ס'איז נישט געווען קיין רעגן ביום זעם, ס'איז נישט געקומען דארטן קיין מבול ממילא ביסטו ריין. so די rest פון די שאלות האבן זיך געווען אין ארץ ישראל. ס'איז געווען א מבול, די שמועס גייט זיין, די מחלוקת איז טאמער ס'איז געווען א מבול אין ארץ ישראל. דאס גייט זיין די המשך פון די גמרא, די bulk of די עמוד. איתיביה ריש לקיש לרבי יוחנן, צום לערנען א משנה אין מסכת פרה. א מענטש אדער כלים וואס זענען נטמא געווארן מיט טומאת מת, ווערט מען נישט ריין מיט סתם מיט גיין אין די מקווה, נאר מ'דארף שפריצן וואסער פון די אפר פרה אדומה, און אזוי ווערט מען ריין, שלישי ושביעי אזוי ווערט מען ריין. now וויאזוי האט מען געמאכט די הכנות צו שעפן די וואסער וואס מ'האט אויסגעמישט מיט די אפר פרה ס'זאל זיין לפנים לפנים משורת הדין ריין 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 ריין. so חצרות היו בירושלים, ס'איז געווען special חצרות אין ירושלים, בנויות על סלע וואס זענען געבויט אויף שטיינער וואס זענען דארט מששת ימי בראשית, ס'זאל נישט זיין קיין חשש אז ס'איז דא עפעס א טומאה באגראבן אונטער די שטיינער. איך האב די שאלה סתם ס'דא עפעס אונטער דעם, קען עס זיין א אוהל, די ווייל ס'איז בקע all the way, so ממילא איז נישט געווען קיין שאלה אז ס'דא עפעס אונטער דעם. בנויות על סלע, they were built on like stilts, אויף שטיינער, ותחתיהן חלל איז געווען ליידיג פון אונטן אזוי ווי אויף stilts, מפני קבר התהום, אז ס'קען זיין ס'איז דארטן באגראבן עפעס א צווייטע און די קבר התהום איז בקע all the way, וואלט עס מטמא געווען. ס'דארף זיין at least א טפח, און ממילא איז נישט קיין issue. ווייל מ'גייט אין צפת ביי די בית החיים איז דא די walkway, און ס'איז געבויט איבער אלע קברים at least מיט א טפח, ממילא נישטא קיין שאלה, רבי דוד אנקאלער פון טאראנטא האט געצאלט דערויף, ס'איז א bridge און ממילא ווערט מען נישט טמא, מ'גייט חס ושלום מ'נעמט א בר מינן קיין ארץ ישראל אויף די planes, די reason פארוואס די אל על נעמט און זיי זאגן אז די רבנים זאגן אז ס'איז נישט מטמא, ווייל ס'איז דא אזוי ווי א tray, think about a bakery box די bottom, מיט א וואנט ארום און ארום נישט connected, מיט א נאך א bakery box cover on top פון דעם, מיט מער ווי א טפח אפגערוקט פון די ארון ביז די box, ממילא איז די it keeps די טומאה. די עיקר ווארט איז אבער ס'מוז זיין א טפח. ס'מוז זיין א טפח העכער די ארון. yes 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 yes. יא אבער on top פון די פון די foil box איז דא א טפח, right, אבער אין די קאווער איז העכער פון א טפח, ממילא נישט קיין טומאה. וואס טוט מען נאכדעם? מביאין נשים, וואס? מביאין נשים מעוברות, מ'ברענגט טראגעדיגע פרויען, ויולדות, זיי געבוירן די קינדער דארטן אויפן פלאץ, און מגדלות שם בניהן, מען האט אויפגעצויגן די קינדער אויף די פלאץ, אויף די שטיינער, ס'זאל נישט זיין שייך זאלן ווערן פרה אדומה, פארוואס? לפרה זיי זאלן קענען זיין service ן און ארויפברענגען די פרה אדומה. און מביאין שוורים, וויאזוי האט מען זיי גענומען צו שעפן די וואסער? זיי זענען געווען בערך 8 יאר אלט, זיבן אכט יאר אלט, מען האט גענומען גרויסע bulls, גרויסע אקסן, ועל גביהן דלתות, מען האט געלייגט אזוי ווי א טיר, א 4 foot door, צוגעבינדען צו די פרה אויפן דאך. ווער? ווער האט אלעס געטון? חברים. חברים, אוודאי חברים. וואס חברים? ניין, די מענטשן וועלכע קענען דאס נישט. ניין, מ'האט אויפגעצויגן אזוי ווי א גאנצע. חזל האבן מסכם ס'זאל זיין א group, זאל זיין א וועד. די די קינדער זאלן נישט זיין טמא. מסתמא זענען אויך געווען נזהר בטהרה, א adult קען אכטונג געבן. מ'האט געטון, מ'האט געטון אזא extreme חומרות שלא כדרך שלא כ regular to bring out א. ווער ס'גייט care נעמען פון זיי. I don't know. לאמיר זעהן. ומביאין שוורים מ'האט געברענגט די אקסן ועל גביהן דלתות מ'האט פאר אנשטאט זיצן די פיס זאלן אראפהענגען האט מען געלייגט טירן ס'איז געווען basically א porch צוגעבינדן צו די בהמה ותינוקות די קינדער וואס זענען געווען זיבן אכט יאר אלט יושבין עליהן זענען געזעצן אויף די טירן וכוסות של אבן, שטיינערנע כלים בידן וואס קענען נישט מקבל זיין קיין טומאה, און אזוי איז מען געגאנגען צו די מעיין השילוח און געשעפט די וואסער. א שטיינערנע כלי קען נישט מקבל זיין, איך האב געזאגט ערד, I'm sorry, כוסות של אבן. נישט קיין פראבלעם, it's okay, thanks for confirming. וכוסות של אבן און א שטיינערנע כלי בידן זיי אריין, אזוי האט מען געשעפט אין די מי השילוח. now כשהגיעו זענען זיי אנגעקומען דארטן, ווען מ'איז אנגעקומען דארטן ביי די שוורים ומלאו האבן זיי אנגעפולט די וואסער, וישבו במקומם זענען צוריק געגאנגען אויף די טירן, און אזוי איז מען געפארן צו די הר הבית, און מען האט געהאט וואסער פאר די פרה. פון דער משנה זעהן מיר אבער אז ארץ ישראל איז נישט בחזקת בדיקה. לכאורה איז שווער פאר רבי יוחנן, רבי יוחנן זאגט אז עס איז נישט געווען קיין פראבלעם, דא זעהט מען מען האט געטון אזויפיל חומרות נישט צו ווערן טמא, אבער רב הונא בריה דרב יהושע דאס איז געווען מעלה עשו בפרה, עס קומט צו די פרה אדומה האט מען געטון extreme extreme זאכן ס'זאל זיין אינגאנצן ריין, ס'איז געווען א לכתחילה'דיגע זאך א דרבנן'דיגע זאך, בדיעבד האבן די פרה אדומה געשחט'ט געווארן אויף א פלאץ וואס איז נישט בדוק פון טומאה, וואלט עס אויך געווען כשר, ווייל לויט רבי יוחנן איז נישטא קיין פראבלעם פון ארץ ישראל בכלל וועגן די זאכן, וואס איז טאקע פשט דערפון פארוואס טאקע האט מען געגאנגען אזוי extreme, חזל האבן געהאלטן, חזל האבן גע'פסק'נט אז א טבול יום קען טון די עבודה פון די פרה אדומה. זענען די צדוקים געקומען און געזאגט ניין מען דארף זיין ריין אינגאנצן. להוציא מלבם צו ווייזן אז חזל ווייסן וואס מען רעדט האט מען גענומען א מענטש און מען האט אים מטמא געווען special מיט א מיט א שרץ, ער האט זיך גע'טובל'ט און ער האט געטון ער האט געטון די גאנצע פרה עבודה. ס'האט אז מען פאסט נישט אזוי ווי די צדוקים, correct. so צו ווייזן ווייל since מען האט מיקל געווען somewhat ווי עס האט אויסגעזען פאר די פליישיגע אויג אין די פרה אדומה איז מען געגאנגען מיט א צווייטע פלאץ צו ווייזן מ'זאל זיך נישט מזלזל זיין די פרה אדומה, די other extreme צו ווייזן אונז זענען נישט קיין קלים מיט די פרה אדומה פארקערט, there is a reason for this act but only this act, everything else איז מיט א real חומרא. הייסט פון רבי יוחנן לריש לקיש, זיי האבן געלערנט אין א ברייתא, פעם אחד מצאו עצמות בלשכת דיר העצים, imagine דער פחד, מען שטייט אין בית המקדש די פלאץ ווי עס איז דא די העלצער, און מען טרעפט ביינער לב פון א מענטש, וביקשו לגזור טומאה על ירושלים, מ'האט געוואלט גוזר זיין, עס איז דא מתים, מען דארף חושש זיין, קען זיין עס איז דא נאך מתים, מען דארף בודק זיין די rest פון ארץ ישראל. עמד רבי יהושע על רגליו, איז רבי יהושע אויפגעשטאנען אויף די פיס, ואמר און ער האט געזאגט, לא בושה וכלימה היא לנו שנגזור טומאה על עיר אבותינו, אונזערע עלטערן האבן זיך אויפגעפירט כאילו עס איז ריין, אונז גייען מיר יעצט זאגן מען דארף בודק זיין? ס'איז א זלזול אין אונזערע עלטערן. איה מתי המבול, ווי זענען די ביינער פון די מבול וואס זענען נישט דא? זיי זענען נישט אנגעקומען דא. איה מתי נבוכדנצר וואס מען האט געהארגעט ווען ער האט געהארגעט אזויפיל אידן. obviously גייט מען זאגן אז די ביינער איז געווען א one time shot, ס'איז נישט קיין סיבה גוזר צו זיין ווייל מען האט obviously עפעס געטון מיט די ביינער וואס זענען געווען במשך הדורות ביי נבוכדנצר און ביי די מבול. רבי יוחנן איז מסביר, מדקאמר הכי היות רבי יהושע האט געזאגט אז מ'דארף אז מ'דארף נישט בודק זיין, לאו למימרא דלא הוה, לכאורה מיינט ער זאגט ס'איז נישט געווען קיין מתי מבול אין ארץ ישראל ממילא there's no issue it's a one time shot מ'דארף נישט מורא האבן. פרעגט צוריק ריש לקיש ולטעמיך לויט וויאזוי דו זאגסט, הרי נבוכדנצר הכא נמי דלא הוה, וואלט איך געהארגעט מיליאנער אידן אין ארץ ישראל, ס'איז זיכער יא געווען, זיי האבן געהארגעט אין ירושלים אליינס האבן זיי געהארגעט, אין די עזרה איבעראל, so וואס, אלא נאר וואס דען גייסטו מיר זאגן, obviously מ'האט געהארגעט מענטשן דארטן, און פארנידערט, מ'האט זיי אוועקגעטראגן, מ'האט זיי באגראבן ערגעץ אנדערש. אויב אזוי, הכא נמי הוה ס'איז דא געווען די מתי מבול. The blood was there boiling. פאר ביז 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 מ'האט זיך איבערגעבעטן מיט מיט יא פון פון צום גדליה. זאגט מיר הכא נמי, וואס? יא. הכא נמי הוה ופנינהו, מ'האט זיי געווען, נאר מסתם מ'האט זיי באגראבן ערגעץ אנדערש, once they were dead. פרעגט די גמרא ואי יפנה, אויב האט מען אוועקגענומען דארטן די ביינער, קי"ג עמוד ב', הא יפנה האט מען זיי דאך אוועקגענומען, אויב אזוי, וואס איז א חילוק אויב די מתי מבול זענען קיינמאל נישט געווען אין ארץ ישראל, אויב זיי זענען יא דא געווען האט מען זיי אוועקגעטראגן, חברה קדישא געקומען and they took them away. either way בסופו של דבר, ארץ ישראל איז ריין פון טויטע, אויב אזוי איז עס בחזקת טהרה. זאגט די גמרא נע דיפנו מירושלים, האסט טאקע אוועקגענומען פון ירושלים אבער מכולה ארץ ישראל לא יפנו, פון די rest פון ארץ ישראל האט מען עס נישט אוועקגענומען, און היות די פרה אדומה האט מען פריער געשמועסט איז געווען אינדרויסן פון ירושלים, אויב אזוי האט מען געדארפט בודק זיין די פלאץ ווי מען מאכט די פרה אדומה צו מאכן זיכער ס'איז געווען טאקע ריין, even though ס'איז געווען ביי די הר הזיתים. we consider that ירושלים, but די old city האט זיך געענדיגט basically ביי די מקום המקדש. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן פארקערט אז איתיביה ריש לקיש לרבי יוחנן, מען flip ט די script, ריש לקיש האט געפרעגט צו רבי יוחנן, רבי יהושע האט געזאגט אין די ברייתא איה מתי מבול איה מתי נבוכדנצר, מאי לאו לכאורה מיינט איז משמע פון רבי יהושע'ס ווערטער, מדהני הוה היות ס'איז געווען די מעשה די מעשה פון נבוכדנצר, וואס דאס ווייסט מען זיכער ס'איז געווען אין ירושלים, הני נמי הוה זענען לכאורה די מתי מבול אויך געווען דארט, זעהן מיר אז די מבול איז יא געקומען קיין ארץ ישראל, פארוואס האט רבי יוחנן געזאגט אז די מבול איז נישט געווען אין ארץ ישראל? זאגט די גמרא נא, מדאיריא הא כדאיתא והא כדאיתא. עס קען זיין יעדע זאך איז separate, די גאב די מתי נבוכדנצר די סיבה אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, מען האט זיי אוועק גענומען פון דארט, די מתי מבול איז מעגליך they never landed אין ארץ ישראל ממילא איז פאר דעם איז נישט קיין פראבלעם. הייסט ווייטער שלאגט שווערט א קשיא צו רבי יוחנן, די נאך די מבול שטייט אין פסוק כל אשר נשמת רוח חיים באפיו מכל אשר בחרבה מתו, בחרבה טייטשט די טריקעניש. די ווארט בחרבה מיינט לכאורה ארץ ישראל as well, איבעראל, including ארץ ישראל. בשלמא לדידי פארשטיי איך די אמינא איך זאג ירד מבול ארץ ישראל, משום הכי מתו זענען די אלע מענטשן אלע בעלי חיים פון ארץ ישראל אויך געשטארבן. אבער אלא לדידך, לויט וויאזוי דו לערנסט אז די מבול איז נישט געווען אין ארץ ישראל, אמאי מתו פארוואס זענען זיי געשטארבן? זאגט די גמרא משום הבלא, פון די היץ פון די boiling וואסער, פון דעם זענען זיי געשטארבן, ס'איז נישט געווען קיין אקסידזשען כדרב חסדא. דאמר רב חסדא, רב חסדא זאגט ברותחין קלקלו, זיי האבן געזינדיגט מיט זרע לבטלה, מיט שכ מיט מיט עריות, ממילא וואס דאס קומט מיט א פון היץ, און ורותחין נידונו, ממילא האט מען זיי דן געווען מיט רותחין מיט boiling boiling וואסער. דכתיב הכא שטייט דא אין פסוק ביי די מבול. וישכו המים, פשוט טייטש עס האט זיך בארואיגט, עס האט זיך שטיל געמאכט, אבער כתיב התם וחמת המלך שככה, he cooled down, ער איז געווען צוהיצט and he calmed down, ממילא זעט מען אז it cooled down, ווייל אז די וואסער, דכתיב הכא וישכו המים, די וואסער האט זיך אפגעקילט, און ממילא זעט מען אז עס איז געווען boiling וואסער. איך בין געווען אין מאנטענע דארט אין יעלאוסטאון, אין Yellowstone National Park איז דא דארטן geysers, geysers מיינט ס'קומט ארויס די היץ פון די וואסער, האט מען געשמועסט אז אזוי האבן די tour guides געזאגט אז לעצטע א וואך פריער איז דא ריזיגע buffaloes דרייען זיך דארטן ארום, bisons דרייען זיך דארטן ארום, אז איינס האט זיך אויסגעגליטשט און אריינגעפאלן אין די וואסער, ס'איז אזוי הייס, די chemicals, די וואסער איז אזוי הייס, ביז א מינוט איז נישט געווען קיין זכר, ס'גייט literally אין א מינוט פון גארנישט, די boiling וואס פון די פון די איבערגעבליבן פון די מבול, right, די בחמי טבריה, די אלע natural בורות אפיציעל איבערגעבליבן פון די פון די מבול, און ממילא איז דאס די hot springs, so דאס איז אזעלכע סארט זאכן, נישט געבליבן קיין זאכן. איך גיי נאר צו האבן וואס צו זאגן ביים שיעור, איך גיי נישט פאר מיר. יא. שוין. חמי טבריה. Now. קומט אויס, לויט רבי יוחנן, די מתים אין ארץ ישראל איז נישט געווען פון די מי המבול, נאר פון די היץ וואס איז ארויסגעקומען ארום אין ארץ ישראל. און היות זיי זענען געשטארבן כדרך כל הארץ, זענען זיי נישט געווען טיף באגראבן, זענען זיי געווען מעל גבי קרקע, נישט מתחת לקרקע. און די בני נח האט מען באגראבן ערגעץ אנדערש, די בני נח האבן זיי באגראבן אויף א צווייטע פלאץ, מען האט זיי אוועקגעפירט. אבער לויט ריש לקיש היות די מתים זענען דארט געווען דורך די וואסער און זיי זענען נשקע געווארן, באגראבן געווארן אונטער די ערד, איז נישט געווען שייך אוועקצונעמען, זיי האבן נישט געוואוסט וואו זיי זענען, זיי זענען געווען טיף באגראבן האט מען זיי נישט געקענט אוועקנעמען, פארדעם איז ארץ ישראל בחזקת לא טהורה לויט ריש לקיש. נאך בערך 13 יאר צוריק איז געווען א שערוריה אין ארץ ישראל, מען האט געבויט בנינים, כ'געדענק נישט אין וועלכע שטעטל, גרויסע גרויסע בנינים, אינגעלייט האבן געקויפט דירות, און פלוצלינג האט מען געטראפן מערות מיט ביינער. Human bones. מען האט חושש געווען אז קען זיין ס'איז געבויט געווארן on top פון א בית החיים, מען קען עס נישט מפנה זיין. So ר' משה שטערנבאך איז אהינגעגאנגען, ער אליינס און ער האט עס בודק געווען, און מען האט געטראפן בערך 60 מערות, צווישן די 60 איז געווען פיר וואס מען האט געטראפן צובראכענע ביינער, like שטיקלעך ביינער, קליינע שטיקלעך. So ר' משה שטערנבאך האט מתיר געווען, ער האט געזאגט מען קען עס אוועקנעמען, און איך מיין די גאב"ד האט נישט מסכים געווען, ר' יצחק טובי' ווייס, עס איז געווען א גרויסע שערוריה דעמאלס. אבער אין זיין ספר תשובות און הנהגות אין חלק ו' ברענגט ער דארטן א לאנגע תשובה ווי ער גייט איבער די מציאות און חלק ההלכה שבו, און בתוך הדברים שרייבט ער אז אפילו ביי די וואס מען האט געטראפן ביינער איז דא צוויי reasons פארוואס ער איז געגאנגען מיט די צד ההיתר, number one, מען האט געטראפן די מערה איז געווען מלא עפר, so די וועג ווי עס פלעגט זיין די, מען קען נאך טרעפן אזעלכע זאכן אין ארץ ישראל, ס'איז דא אזוי ווי א central room, און ארום און ארום האט מען אריינגעלייגט די מתים אין די קיכן האט עס געהייסן, די side shelves. יא ס'נאך אלץ דא, כ'זאג ס'איז דא. אבער די central room, די central room האט מען נישט באגראבן קיין מענטשן. ס'האט מען געטראפן די ערד איז געווען אין די central room. אויב אזוי, ס'איז נישט געווען די natural וועג ווי אזוי מ'האט עס געטון. Number two, די ביינער האט מען געטראפן ביי די טיר פון די מערה, נישט אין די side shelves. זעהן מיר פון דעם, לכאורה קומט עס פון flooding, ס'איז געווען אזויפיל floods, אסאך מאל גייט אין צפת, קען מען אויך זעהן ביינער floating נאך א שטארקע רעגן, so מסתבר אז די ביינער זענען אנגעקומען פון אנדערע פלעצער, ממילא האט ער מתיר געווען מען זאל דורך זיפן מיט א screen מיט א sifter די ערד, מען האט ארויסגענומען אלע שטיקלעך ביינער, מען האט אלץ אוועקגענומען. All of a sudden האט מען געטראפן, וואס? יא, so אין אמעריקע באגראבט מען גאנץ טיף, אין ארץ ישראל באגראבט מען נישט אזוי טיף. יא okay, things happen, די חיות שלעפן ארום, ס'טוט זיך זאכן, יא. און נישט נישט יעדער איז דא אין חברה קדישא, וואס וואס קענסט שטארקע מענטשן. I'll talk to you soon. Now anyway, מ'האט געטראפן א מערה, און ס'איז דאך געווען א גאנצע skeleton. מ'האט געטראפן א גאנצע גאנצע skeleton, און די body איז געווען folded. ס'איז געווען ראשו בין ברכיו, די קאפ איז געווען צווישן די פיס. די גוים, די גמרא זאגט אז די גוים פלעגן אזוי באגראבן. ראשו basically like אין א folded position, די קאפ צווישן די פיס. האט איינער שנעל גענומען א picture דערפון, זאלסט נישט קענען touch ן, און ער האט געברענגט די picture צו ר' משה שטערנבוך. Now די חברה וואס זענען געווען אקעגן אים, האבן גענומען א special picture פון א angle ווי מ'זעט נישט אז ס'איז folded, און זענען געקומען צו ר' משה זאגן, קוק, אונז האבן געטראפן א picture פון א גאנצע body וואס איז באגראבן ווי א איד, איז מסתבר ס'איז געווען אידן, האסטו א פראבלעם. דארף חושש זיין אז קען עס יא געווען א בית החיים. וואס איז די picture? א skeleton? I guess פון א angle וואס איז נישט געווען אזוי קלאר. נישט נישט אז מען קען זען קלאר אז ס'איז אויסגעצויגן, נאר אז מען זאל, מען האט נישט געקענט זען קלאר אז ס'איז folded. אזוי שרייבט ר' משה, וואס זאל איך דיר זאגן? על כל פנים, ער האט שנעל ארויסגעצויגן די picture ווי ער האט פון די פון פאר די פאר מען האט עס גע touch ט. Again, מ'האט זיי ארויסגעגאנגען מיט אראפגעלאזטע נעזער און שוין. Folded over. ראשו בין ברכיו, יא. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אז ס'געווען פארקערט. איתיביה רבי יוחנן לריש לקיש. מכל אשר בחרבה מתו, איז בשלמא לדידי פארשטיי איך זייער גוט אז מיט וואס איך זאג לא ירד מבול לארץ ישראל ס'נישט געווען קיין מבול אין ארץ ישראל משום הכי הוה חרבה פאר דעם איז געווען טרוקן אז ס'נישט געווען קיין קיין מבול איז ארץ ישראל געבליבן ריין. Now even though זיי האבן געוואוינט דארטן אויף די ערד ס'איז געבליבן טרוקן אין ארץ ישראל מיט דעם אלעם זענען די מענטשן געשטארבן that's a big חידוש. די מענטשן אין ארץ ישראל זענען אויך געשטארבן אפילו ס'איז געווען טרוקן אבער. אזוי לערנט די מהרש"א פשט, anyway. So אבער אלא דידך אבער לויט דיר ריש לקיש, מאי וואס איז פשט בחרבה? לשיטתך גאנץ די גאנצע וועלט איז געווען צוגעדעקט מיט וואסער און נישט געווען קיין שטיקל ערד וואס איז געווען טרוקען. אויף דעם ענטפערט ריש לקיש, חרבה ווען מען זאגט מכל אשר בחרבה מיינט נישט יעצט בשעת די מבול, שהיתה מעיקרא, ס'איז נעכטען געווען טרוקען, יעצט איז יעדער איינער געווען טויט און נאס ווייל ס'איז די מבול איז דארט געווען. ואמאי קרי ליה חרבה, כדרב חסדא, דאמר רב חסדא בדור המבול לא נגזר גזירה על דגים שבים, בדור המבול נישט געווען קיין גזירה אויף די פיש פון די ים, שנאמר שטייט אין פסוק מכל אשר בחרבה מתו, נאר וואס זענען געווען אויף די ערד, זיי זענען געשטארבן ולא דגים שבים. און די תורה זאגט מכל אשר בחרבה מתו צו לערנען אז די פיש זענען נישט געשטארבן. Now אין שמן המאור ברענגט א beautiful טייטש, די ווארט מתו איז בגימטריא exactly ולא דגים שבים. דווקא די מענטשן זענען געשטארבן, די חיות אויף די ערד, אבער נישט די דגים שבים. זאגט רבי שלמה למאן דאמר לויט דעם וואס זאגט לא ירד מבול לארץ ישראל היינו דקם רעיא מהתם. פארשטיי מיר וויאזוי עס איז געווען מעגליך אז עס איז געווען א רעים זכר און א רעים נקבה זיי זענען נישט געשטארבן. ס'טייל מפרשים ווילן זאגן אז ס'מיינט א unicorn אבער א ריזיגע ריזיגע חיה. אבער אלא למאן דאמר לויט די שיטה וואס האלט אז ירד אז לויט ריש לקיש איז די מבול יא געווען אין ארץ ישראל, רעים מהיכא קם ווי האט דער רעים געקענט זיין? אמר רבי ינאי, עס האט נישט געקענט אריינפיטן די תיבה. וויאזוי וויאזוי האבן זיי געקענט איבערלעבן? אמר רבי ינאי, גירי, גיריות הכניסו בתיבה, מ'האט אריינגעלייגט newborns, קליינע חיה'לעך, במילא האבן זיי יא אריינגעפיט אין די תיבה, יא גור מיינט זייער יונג, אזוי ווי גור אריה יהודה, א יונגע לייב. פרעגט די גמרא והאמר רבה בר בר חנה, ער האט געוואלט מסביר זיין ווי גרויס די רעים איז געווען, לדידי חזי לי רזילא דריימא בת יום, איך האב געזען א newborn די ערשטן טאג פון געבוירן, והוה כהר תבור, עס איז געווען אזוי גרויס ווי די הר תבור. ווי גרויס איז די הר תבור? והר תבור כמה הויא, מ'רעדט וועגן די newborn. והר תבור כמה הויא, ארבעין פרסה, 40 פרסה. משכא דצואריה תלתא פרסה, די לענג פון זיין האלז איז געווען דריי פרסה. מרבעתא דרישא, זיין skull איז געווען פרסה ופלגא, איין און א האלב פרסה. רמא כובי וסכר ירדנא, ער האט ארויסגעלאזט די גדולים, ער האט ארויסגעלאזט צואה, און ס'האט פארשטאפט די גאנצע ירדן. זעהן מיר פון דעם אבער אז די, ס'איז נישט געווען physically מעגליך במציאות אז ער זאל אריינגיין אין די תיבה. אמר רבי יוחנן ראשו הכניסו לתיבה, מ'האט אריינגעלייגט זיין קאפ אין די תיבה, די rest פון די body איז געבליבן אינדרויסן. פרעגט די גמרא והאמר מר, האט געלערנט אויבן, מרבעתא דרישא פרסה ופלגא, זיין קאפ אליינס איז געווען איין און א האלב פרסה, אויב אזוי אפילו נאר די קאפ, there was no physical space אריינצולייגן אין די תיבה. אלא נאר וואס דען, ראש חוטמו הכניסו לתיבה, די נאז לעכער האט מען אריינגעלאזט אין די תיבה, and that was it, האט ער געהאט, עס האט אויסגעזען basically ווי אזוי ווי די new construction buildings, ס'דא די גרויסע air conditioner systems, ס'דא די צוויי גרויסע רינדעכדיגע pipes, אזוי 4 פיס ביי 4 פיס, דאס איז געווען די ראש נחיר אויף די צוויי גרויסע נאזלעך האבן אויסגעזען ווי א exhaust fan שלעפט ארויס פון די תיבה. קאבי was needed over there מיט אזויפיל חיות, עס האט געקענט העלפן. פרעגט די גמרא אמר רבי יוחנן לא ירד מבול לארץ ישראל. אויב אזוי לויט רבי יוחנן, we don't have this whole problem מיט די רעים, ס'איז מעגליך ס'איז געבליבן דארט אין ארץ ישראל. אויב אזוי האט מען נישט געהאט קיין issue. פארוואס האט רבי יוחנן געדארפט זאגן מ'האט אריינגעלייגט זיין קאפ אדער די ראש חוטמו פון די רעים אריין אין די תיבה? זאגט די גמרא לדברי ריש לקיש קאמר, רבי יוחנן רעדט לויט דיר ריש לקיש. איך האב נישט קיין פראבלעם, but ער האט געהאלפן זיין בעל טענה אויכעט אז ס'זאל שטימען לויט אים. לויט מיר, איך האב נישט קיין פראבלעם ווייל ס'נישט געווען קיין מבול אין ארץ ישראל. לויט דיר האט מען מוזן זאגן ער האט אריינגעלאזט די קאפ אדער נאר די נאז לעכער. פרעגט די גמרא והא קא סגיא תיבה, די תיבה was bubbling ahead. אויב אזוי, ראש חוטמו איז זייער פיין, but he still had a issue. ס'איז זיכער די קאפ איז, די קאפ איז געווען צוגעבינדן איז געווען אינעווייניג, אבער ס'איז מסתמא ארויסגעפאלן through bubbling all over. איי, די וואסער איז דאך געווען העכער פון אלע בערג, אויב אזוי there was איז געווען א constant flow, א steady flow, איז נישט געווען אזוי bubbly. So די מהרש"א זאגט פשוט ס'איז געווען כוואליעס, there was waves, back and forth, so he got beaten up. אבער די פנים מאירות זאגט, אין הכי נמי די תיבה איז געפארן גלייך, אבער דער רעים האט דאך געהאט לאנגע פיס, ס'איז אראפגעגאנגען כ'ווייס נישט וויפיל צענדליגע פיס אראפ, אויב אזוי האט ער געדארפט, ער איז דורכגעגאנגען בערג און אלעס, האט ער געדארפט jump ן ארויף און אראפ, it was a problem. So אויפן פסוק אין תהלים קאפיטל כ"ב שטייט הושיעני מפי אריה ומקרני רמים עניתני. So דוד המלך איז ארויף אויף א בארג, און all of a sudden האט ער זיך געטראפן העכער ווי די Twin Towers, ס'האט זיך געגעבן א שטעל אויף, ס'איז געווען א רעים, און ער האט נישט געקענט אראפגיין, ער האט נישט געקענט, ער האט נישט געהאט קיין וועג אראפצוגיין, האט דער אייבערשטער געשיקט א לייב, א אריה, און ממילא אלס כבוד פון די מלך החיות האט דער רעים זיך אראפגעבויגן, האט זיך געבוקט צום לייב, האט דוד געהאט א elevator אראפצוגיין, אזוי האט ער געקענט אראפציען. די פראבלעם was, יעצט האסטו דוד המלך, די קליינער דוד המלך שטייט אקעגן א לייב, האט ער נאך א issue, האט דער אייבערשטער געשיקט א הערש און דער לייב איז נאכגעלאפן דער געזעל, דער הערש, ממילא דוד was safe. דאס איז פשט אין פסוק, הושיעני מפי אריה ומקרני רמים עניתני, האסט מיך געראטעוועט סיי דורך די הערש און פון די, דורך די, פון די, מיט די לייב, און פון די קרני רמים האסט מיך אראפגעברענגט צו א safe level, זאל נישט געהארגעט ווערן. אמר ריש לקיש, די reason פארוואס ס'נישט געווען קיין issue איז קרניו קשרו בתיבה, די מ'האט גענומען zip ties, מ'האט צוגעבינדען זיינע הערנער אין די תיבה, אויב אזוי even if he was bubbling איז ער געבליבן connected צו די תיבה, wasn't די issue. פרעגט די גמרא והאמר רב חסדא אנשי דור המבול ברותחין קלקלוהו וברותחין נידונו, אויב אזוי איז זייער פיין די קאפ איז געווען אינעווייניג די נאז לעכער זענען געווען אינעווייניג, די rest should have been געקאכטע פלייש, וויאזוי האט ער איבערגעלעבט? פרעגט די גמרא צוריק לטעמיך, לויט דיר פון די אימא איז נישט שווער ווייל דו זאגסט אז ער איז נישט געווען בכלל אין די וואסער, אבער מיט דעם אלעם, תיבה, היכי סגי, וויאזוי האט די תיבה געקענט איבערלעבן די boiling וואסער? ס'איז דאך געווען boiling boiling, יא ס'איז געווען א באשמירט מיט פעך, פעך ווערט צולאזט ווען ס'איז boiling וואסער. ועוד, נאך איז שווער, עוג מלך הבשן היכי קאי, ווי איז עוג געווען? אויב די וואסער was boiling outside, וויאזוי האט ער געקענט איבערלעבן? אלא נס נעשה להם פאר עוג, פאר די מלך, פאר די רעים, אז שנצטננו בצידי התיבה, מ'האט געלייגט ice packs I guess ארום און ארום די תיבה, ממילא איז נישט געווען דארט איז נישט געווען אזוי הייס. אינטערעסאנט תוספות אין נדה ברענגט אז סיחון די ברודער פון עוג האט אויך איבערגעלעבט די תיבה, און רש"י זאגט אז ס'איז געווען ארום די תיבה, דארף מען שוין נישט זאגן אז ס'איז געווען אז ער איז געווען אינעווייניג, קען זיין ער איז אויך געווען אינדרויסן, נאר דארט איז געווען קילער איז ער נישט פארברענט געווארן. ווי איז דער בעל הפיש געווען? אויך אונטער די תיבה? באלד זעהן. so לר' שמעון בן לקיש נהי נמי דירד מבול לארץ ישראל, אז די מבול איז געווען אין ארץ ישראל אבער והא לא פש, ס'איז נישט געבליבן דארטן קיין קיין מתים נאר זענען אלע געגאנגען ערגעץ אנדערש. אמר ריש לקיש למה נקרא שמה מצולה, פארוואס הייסט בבל און ביי נביא ווערט ער אנגערופן מיט די לשון מצולה, די פסוק זאגט הוא אומר להצילו חרבי, ס'איז נאך פסוקים ווי עומד בין ההדסים אשר במצולה און ס'מיינט בבל, פארוואס הייסט עס מצולה, שכל מתי מבול נצטללו שם, אלע מתי מבול זענען אנגעקומען דארטן זענען געווארן דורך דארטן אויסגעמישט זענען געווארן דארטן sifted, רבי יוחנן אמר למה נקרא שמה שנער שכל מתי מבול ננערו שם האט זיי אויסגעשאקלט דארט, אויב אזוי פארוואס לויט ריש לקיש דארף מען בודק זיין די פלאץ פון די פרה אדומה אין ארץ ישראל, ס'איז דאך נישט געבליבן דארטן קיין מתים, there's no issue האט מען גארנישט געדארפט בודק זיין, זאגט די גמרא אי אפשר לא ידבק איז נישט מעגליך אז ס'זאל נישט געווען עפעס וואס האט זיך צוגעטשעפעט צו די mud וואס איז געבליבן דארט אין ארץ ישראל, ממילא די זענען נישט אנגעקומען קיין בבל פארדעם האט מען עס געדארפט טשעקן. אמר רבי אבהו למה נקרא שמה שנער פארוואס האט עס געהייסן שנער פארוואס הייסט בבל שנער שמנערת עשיריה ס'מאכט ארעם די גבירים דארטן ס'איז גורם זיי זאלן פארלירן זייער זייער רייכקייט פארוואס ווייל זיי געבן נישט קיין צדקה אזוי ווי ס'דארף צו זיין די תורה זאגט עשר תעשר חזל דרש'נען עשר בשביל שתתעשר so אין ארץ ישראל וואס איז דא א חיוב פון מעשרות אויב אזוי האבן זיי גע'מעשר'ט זייער פירות איז די עשירות געבליבן מיט זיי לדורות מה שאין כן אין בבל ס'איז פטור פון מעשר היות זיי ווערן נישט רייך פארלירן זיי, היות זיי געבן נישט קיין מעשר פארלירן זיי זייער רייכקייט. לויט די רמ"א, דער וואס געבט מעשר פון די געלט ווערט אויך רייך, אויב אזוי אין בבל האבן זיי געגעבן צדקה, די וואס האבן געגעבן, ווען זיי וואלטן געגעבן צדקה וואלטן זיי נישט פארלוירן די רייכקייט, זיי האבן נישט געגעבן צדקה, ממילא, זיי האבן נישט רחמנות געהאט אויף קיין אנדערע מענטשן, ממילא האט עס ארעם געמאכט, זיי האבן פארלוירן זייערע רייכקייט. תניא נמי הכי, now איי, ס'איז לכאורה. איך האב פארלוירן די פלאץ דא. זאג איך זענען די פרעגט די אב און זעהן מיר דאך אז למעשה איז יא דא גבירים אין בבל, זאגט די גמרא תלתא דרי לא משכי, ס'האלט זיך נישט פאר קיין דריי דורות, דער וואס געבט צדקה בלייבט עס פאר אים און פאר די גאנצע משפחה, וואס שטייט וצדקתו לבני בנים פאר די אייניקלעך as well, so די עשירי בבל וואס זיי האבן טאקע געהאט געלט, זיי האבן נישט געגעבן קיין צדקה, ממילא איז נישט געגאנגען צו די next generation. אמר ר' אבא, כל האוכל מעפרה של בבל, איינער וואס עסט פון בבל, כאילו אוכל בשר אבותיו, אזוי ווי ער עסט די פלייש פון זיינע עלטערן ווייל אלע טויטע זענען אנגעקומען קיין בבל, עסט ער פון די עלטערן. איי, אונז זענען דאך בני נח, so ס'איז נישט אונזערע עלטערן, נישט די מתי המבול, so רש"י אין שבת קי"ג עמוד ב' זאגט, ס'מיינט פאר די מתי הגולה, די וואס זענען געווארן געשטארבן שפעטער אין גלות בבל, האט מען דארטן באגראבן. תניא נמי הכי האט מען אזוי געלערנט, כל האוכל מעפרה של בבל, איינער עפעס פון עפעס וואס איז געקומען פון די ערד פון בבל, כאילו אוכל בשר אבותיו. יש אומרים כאילו אוכל שקצים רמסים, ס'איז דאך געווען, זענען דארטן באגראבן געווארן פון די מתי המבול. Back to the regular program. שעיר המשתלח. נעקסטע פאל אין משנה געווען די שעיר המשתלח וואס מען האט געשאכטן אינדרויסן איז פטור פון די שעכטן שחיטה חוץ, מעלה זיין בחוץ ווייל שטייט אין פסוק אל פתח אוהל מועד לא יביאו, ס'איז נישט ראוי צו קומען צו די פתח אוהל מועד. דער שעיר המשתלח זיין פלאץ איז נישט אין די אוהל מועד, אויב אזוי איז מען נישט חייב טאמער מ'האט עס געשאכטן אינדרויסן. פרעגט גמרא ורמינהו, איך האב דיר פרעגן א סתירה, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק ואל פתח אוהל מועד לא יביאו להקריב קרבן לה'. אוי, קען זיין מ'זאל דרש'ן די פסוק אביסל אנדערש. so די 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 דאס איז די לעצטע חלק פון די ברייתא וואס שטייט דארט אין תורת כהנים, מ'דרש'נט דארטן די סדר הפסוקים וואס שטייט ביי שחיטה חוץ, די שטיקל פארדעם זאגט די ברייתא קרבן ואל פתח אוהל מועד לא יביאו להקריב קרבן, צו לערנען אז ס'נישטא קיין חיוב אויף שעכטן בהמות קדשים אינדרויסן, און נישט אויף שחיטת בהמות אין חולין, טאמער דו שעכטסט עס אינעווייניג איז אויך נישט קיין פראבלעם, ס'איז געווען א הוה אמינא טאמער דו שעכטסט א זאך אינעווייניג זאלסטו אויך זיין חייב, so די ברייתא זאגט ווייטער אז קען זיין נישט די ווארט קרבן קומט נישט אויף דעם, נאר עס קומט אונז צו דרש'נען אז ס'דא א חיוב אפילו איינער שעכט א בהמה פון הקדש, בדק הבית אינדרויסן זאל מען אויך זיין חייב, so דאס איז דער שטיקל וואס שטייט פארדעם. דרש'ט מען קען זיין או קרבן שומע אני אפילו קדשי בדק הבית זאל מען אויך זיין חייב אויב עס געשאכטן אינדרויסן, שנקראו קרבן ווייל בדק הבית ווערט אויך אנגערופן קרבן, שנאמר ווייל שטייט אין פסוק מען רעדט דארטן וועגן די גאלד וואס מען האט גענומען פון די רויב פון מדיין, האט אוועק גענומען די שרי צבא האבן עס מנדב געווען פאר די מלאכת המשכן, שטייט אין פסוק אויף די גאלד, ונקריב את קרבן ה', א גאלד קען מען נישט לייגן אויף די מזבח, נאר מען עס לייגט פאר בדק הבית, זעהן מיר אז בדק הבית ווערט אויך אנגערופן א קרבן. תלמוד לומר שטייט אין פסוק, אויף דעם צו זאגן מען לערנט נישט אזוי ווייל פתח אוהל מועד לא יביאו, ושראוי לבוא באוהל מועד, א זאך וואס איז ראוי צו קומען אין די אוהל מועד, דווקא דאס איז מחייב אויב עס געשאכטן אינדרויסן, אבער יצאו קדשי בדק הבית, שאינן ראויין, מען קען עס נישט שעכטן אינעווייניג און ממילא איז מען נישט עובר אויב האסט געשאכטן אינדרויסן. אויב אזוי דער פסוק וואס איך וואלט, ווען ס'איז נאר דא דער פסוק וואלט איך געזאגט, הוציא את אלו, כ'גיי ממעט זיין קדשי בדק הבית, שאינן ראויין וואס מ'קען נישט ברענגען צו די אוהל מועד, מ'קען נישט טון קיין שום עבודה מיט זיי. אבער ולא הוציא את שעיר המשתלח, די שעיר המשתלח זאל מען יא חייב זיין אויב דו שעכטסט עס אינדרויסן. פארוואס שראוי לבוא אל פתח אוהל מועד? למעשה מען ברענגט אים צו די עבודה אין די אוהל מועד, מען האט געטון די גורל מיט אים, מען האט געטון וידוי מיט אים אינעווייניג, אויב אזוי זאל מען זיין חייב אויב עס איז געשאכטן אינדרויסן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק להקריב קרבן לה', להוציא שעיר המשתלח שאינו מיוחד לה', ער גייט גיין לעזאזל, אויב אזוי איז ער נישט included, עד כאן הברייתא. אבער זעסטו פון די משנה און די ברייתא לכאורה א סתירה, אונזער משנה שטייט אז שעיר המשתלח הייסט נישט ראוי לבוא אל פתח אוהל מועד, און ממילא איז ער eliminated פון שעכטן אינדרויסן פון די פסוק ואל פתח אוהל מועד לא יביאו. די ברייתא שטייט ס'איז ראוי לבוא, און די האסט א special לשם וואס זאגט אז ער איז נישט qualified, אבער פון א אנדערע לימוד לכאורה איז עס א סתירה, זאגט די גמרא לא קשיא ס'איז נישט קיין קשיא, כאן קודם הגרלה, דעמאלס איז די שעיר דארף מען ברענגען צו די פתח אוהל מועד מען זאל מאכן די גורל און די וידוי, ממילא איז נישט ממיעט פון ואל פתח אוהל מועד לא יביאו נאר דארפסט האבן א special פסוק לשם ממעט זיין, כאן די משנה רעדט זיך לאחר הגרלה, וואס דעמאלס איז די שעיר דארף שוין נישט האבן נאך קיין הבאה צו די אוהל מועד, ממילא איז ער eliminated פון ואל פתח אוהל מועד לא יביאו, there is no business of bringing him back to די אוהל מועד, ממילא נוצט ער די פסוק. פרעגט די גמרא אחר הגרלה נמי הא איכא וידוי, ס'נאך דא איין step ווייטער נאך די וידוי, די וידוי דארף זיין אין די עזרה, קומט אויס אפילו נאך די גורל דארף ער נאך אלץ קומען צו די אוהל מועד, אלא אמר רב מני לא קשיא ס'נישט קיין סתירה, כאן קודם וידוי, פאר די וידוי, דעמאלס דארף מען טאקע ברענגען די פר צו די אוהל מועד כדי מ'זאל קענען טון וידוי, ממילא איז נישט eliminated פון ואל פתח אוהל מועד לא יביאו דארף איך האבן א special פסוק להשם ממעט צו זיין, כאן דא אין די משנה רעדט זיך לאחר וידוי וואס דעמאלס דארף מען שוין נישט ברענגען די בהמה צו די אוהל מועד, ממילא איז ער eliminated שוין פון ואל פתח אוהל מועד לא יביאו. פסוק די וואך ביי די אין די פרשה ווען משה רבינו איז געגאנגען דארטן צו די סנה, שטייט אין פסוק של נעליך מעל רגליך כי המקום שאתה עומד עליו אדמת קודש היא. דער הייליגער קאברינער ר' משה'לע פון קאברין האט געזאגט, ס'איז דא מענטשן וואס זאגן, אה, איך, מיך העט שוין גארנישט זיין, איך קען שוין נישט וואקסן מיין אידישקייט, I'm done, whatever I am, I am, it's too late, איך האב שווערע natures, שווערע טבעיות'ן, ס'איז נישט שייך ביי מיר מער, קען זיין די נעקסטע גלגול maybe things will be different, יעצט פשוט, ס'איז נישט מעגליך. איז דאס אבער די אמת איז דאס איז סתם עצת היצר, א מענטש האט נישט קיין אהנונג און א מענטש גלייבט נישט וויפיל כוחות ער האט, מען דארף זיך דערהייבן פון דעם מצב און אפילו באשר הוא שם קען מען וואקסן אזוי אויף א גרויסע אופן, דאס איז של נעליך, זאגט ער, נעלים איז א לשון פון א שלאס, טו אויס דיינע שלעסער, של נעליך, נעם אראפ די שלעסער פון זיך, מעל רגליך, פון דיינע רגילות'ן, open the lock, פון וואס דו ביסט צוגעוואוינט עס צו זען ווי דו קענסט וואקסן, כי המקום שאתה עומד עליו, די פלאץ ווי דו ביסט, אויף די פלאץ ווי דו ביסט, דארט ווי דו ביסט, אדמת קודש היא, קענסט היינט אין דעם גלגול, דארפסט נישט ווארטן אויף מארגן, קענסט נאך וואקסן plenty. ווייל ער מוז ברענגען א משל אויף דעם, מען זעט א אינטערעסאנטערע זאך, מען האלט דארט אין די קי און א גרויסע elephant קען א קליינע שטריק אים צוריק האלטן, וואס ער קען געבן א walk אדורך און עס אויפרייסן, אויף זיין, ער איז געווען א קליינער baby האט מען געלייגט א שטריק און דאס האט מען שוין געקענט צוריק האלטן, כ'האב אים ער געטרייט און ס'איז נישט געגאנגען, איז שוין ביי אים איינגעקריצט איך קען מיך שוין נישט ביישטיין און אריבערקומען די שטריק, בלייבט מען שוין אזוי א גאנץ לעבן, אבער דאס איז פאר א בהמה, אבער א מענטש וואס האט יא כוחות try און זע וויפיל דו קענסט וואקסן, מען קען יא קומען יעדן טאג צום שיעור, מען קען יא לערנען יעדן טאג, on that note have a wonderful evening, thank you for listening and have a wonderful evening.